jak keunoe jih duek ilikeue. Paih balek dari Buloe Kueh duek ilikot. Ilikot Honda duek. Nyan pas bak lorong Min nyan, angke kiban ulôn kalon na Honda nyang arah keudeh keu saboh, mak aneuk dua. Aneuk likot saboh, aneuk likot saboh kan. Na ureueng tarek-tarek aneuk, lôn pike peue ureueng berantem dengan suami, dengan berebutan anak. Sabab ureueng jih gleh hana meuhi ureueng pungo ureueng agam nyan. Kan? Nyoe kan hana tidam Honda cit, maksud jih pelan-pelan lôn ba Honda. Lôn kalon peue ureueng berebut aneuk, teungoh beutengkar dengan suami, teuingat. Ami alah keu aneuk sekolah ami. Lanjut laju, karena enggak pakai baju seragam sekolah. Jadi enggak ada urusan, ya kan? Jalan pas lôn gah diplueng bak Honda lôn, tarék aneuk lôn di likot. Di likot. Di likot, ke teungoh woe nyan, teungoh jak bak mi, jak sekolah, di Buloe Kueh. Di likot, ditarék laju. Pas balak lôn, "Cit, adik, adik," lôn meuhôi, meuhan akon keumeung arah ke pasar. Jadi kupeuet, hana teucagak lé Honda, langsung peuéh laju Honda nyan, keumeung lôn pun belok lôn keunoe jigarang masjid. Lôn kejar laju. Lôn kejar sambil teriak-teriak, tamong lam masjid, sempat tamong lam masjid. Lôn tarék-tarék nyan, hana soe bantu bapak nyang sidroe, tarék-tarék kok jih, tarék lé jih, enti peuduek lé aneuk lôn bak aleue na. Nyan, aneuk nyang botak-botak tu, aneuk u, nyang bantu ah. Ah, enggak tahu, enggak ada lihat bapak tu kat mana. Mungkin lagi berantem. Habis tu tarik, tarik, tarik dia dalam masjid. Lôn sempat rebah, ngon ureueng nyan sempat rebah di tangga nyan. Untung na helm. Tangga masjid. Tangga masjid. Di tangga tu. Sempat jatuh. Habis tu bangun lagi, ditarik, ditaruhnya di dalam sepatia, taruh di dalam. Ditutup, mau tutup pintu masjid, pintu kaca mau dia tutup biar kami nggak bisa masuk. Jadi lôn tahan pintu nyan bèk tutup. Amihan ureueng nyan meureupah aju ngon ureueng nyan tu, pintu sebelah tu. Nyang bantu peuduek droe tu? Kon di droe, Amihan trok Pak Incang, pas lagi tutup-tutup tu sampai Pak Incang. Bertiga kami. Habis tu baru pintu sebelah lagi nggak tertutup, habis saya dah teriak, "Adik bangun terus, bangun terus, adik keluar terus," keluar terus dia. Habis tu pane lôn cok aneuk, alhamdulillah tu oleh Pak Incang ngon bapak nyan.